Шупашкар районӗнчи «Прогресс» хуҫалӑх сысна ӗрчетес енпе тимлет. Ҫулталӑкне кунта 11 000 пуҫ ӑратлӑ выльӑх самӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗрӗ ҫинче те пысӑк ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ кунта. Паян хуҫалӑх уй-хирӗнче куккурус акаҫҫӗ. Ҫулсем иртнӗ хыҫҫӑн ҫак культурӑна тепӗр хут чӗртсе тӑратма шут тытнин сӑлтавне пӗлме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулӗсен пуҫламӑшӗнче пирӗн ҫӗршывра куккурус лартса ҫитӗнтерме тытӑннӑ. Хуҫалӑхсем тупӑш ӳстерес тӗллевпе ҫак культурӑна чылай ҫӗрте ӳстернӗ. Вӑл шутра Шупашкар районӗнче те. «Прогресс» хуҫалӑх темиҫе ҫул каялла вара иртнӗ ӗмӗрӗн варринче пысӑк тухӑҫпа савӑнтарнӑ культурӑна тепӗр хут пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртнӗ. Кӑҫал ӑна 208 гектар акма тӗллев лартнӑ. Александр Ефимов тракторист ӗҫтешӗпе талӑкӗпех ҫак ӗҫре тимлет. Халь ак куккуруспа куккурус акатпӑр икӗ сменӑпа. Икӗ сменӑпа ҫиччӗпе ҫиччӗ хушшинчен хушшинче 12 сехет ӗҫлетпӗр. Ҫанталӑкӗ парать. Дай бог, конечно, веҫе акса ҫителкересчӗ. Тракторсене те, ытти техникӑна та ҫулсеренех хуҫалӑхра ҫӗнетсе пыраҫҫӗ. Ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ, ун пахалӑхӗ ҫакӑнтан та чылай килни ертӳҫӗсем лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Итали ҫӗршывӗнче шухӑшласа кӑларнӑ ҫак техникӑна хуҫалӑхра 3 ҫул каялла туяннӑ. Кунта харӑсах ҫур тонна удобрени, тепӗр 400 килограмм куккурус вӑрлӑхӗ кӗрет. Вуниккӗмӗш ҫул канмалли кунсемсӗр, хӗлле те, ҫулла та, уявсенче те Василий Яковлев «Прогресс» хуҫалӑхӑн тилхепине ҫирӗп тытса пырать. Ҫӗр ӗҫӗнчи мӗнпур вӑрттӑнлӑха пӗлсе ҫитнӗскер пӗтӗмпех хӑй тӗрӗслесе тӑрать. Ҫитӗнӳсемпе мухтанма юратманскер аталану ҫулӗ пӗтӗмпех хамӑрӑнтан килнине палӑртать. Ҫӗр пӗтӗмпе лаптӑкӗ 1674 гектар, и вӗсенчен 1300 эпир тырӑ акатпӑр. Тырӑ кӗрхи тырӑсем акӑ пирӗн халь кунта курӑнса тӑрать. 405 гектар, 205 гектар кӗрхи ҫурхи тулӑ акатпӑр и 700 гектар акатпӑр урпа. Куккурузӑн «Фалькон», «Приокский», «Мальтон» сорчӗсен тухӑҫлӑхне «Прогресс» хуҫалӑхра пӗлтӗрех палӑртнӑ. Кӑҫалхи ҫураки иртнӗ ҫулхинчен каярах пуҫланчӗ пулин те ӗҫсене ҫитес кунсенче ҫӗр типсе кайиччен пӗтӗмпех вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пуласлӑхра вара куккурус культури агропромышленность комплексӗн тытӑмӗнче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тупасса ӗненеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.